Tsaw du mai Karai Kasang a nga u ga law. Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw, Asia Kachin Baptist Association kaw nna, kamsham ai hpung masha jingban yawng hte hpe, Madu Yesu Hkristu mying ningsang hta e, kabu gara shakram dat ai hku re. Anhte Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw ngu na hpaw ninghtan ai gaw, Karai Kasang a chyeju san san hte lahkawng ning tup hpring sai hku re. Ya ndai April shata kaw na nga jang shata, masum ning de e anhte shang sai. Buga 10 hte e shang lawm nna hpaw ninghtan tawn da ai ginwang rai nga ga ai. Ginwang hta e shang lawm ai buga shara shagu de e anhte ginjaw magam gun lit ang ai ni hku rai nna e kawan katsan na anhte lit nga ai rai timung, anhte mungdan kaga ga kaw e sumtsan ga kaw nga ai re majaw, myit ai rai timung, tang n du hkraw ai, tatut hta e hkrang n lu shapraw lam law law nga ai, yawng hte hpe e hpyi nem tawng mat ai hku re. Rai timung, ya ndai laman gaw, Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw kata kaw shang lawm ai buga hpung masha jingban yawng hte sha n-ga, mungkan mungdan shara shagu kaw e chyam bra taw nga ai amyu sha yawng hte, mungkan shinggyim sha yawng hte, coronavirus ngu ai ana zingri kaba hkrum hkra nna, yak hkak jam jau hkrum taw nga ten taw re. Anhte a mungdan, anhte a myu sha ni, mungkan shinggyim masha yawng hte machyi tsinyam hkrum taw nga ten taw re, myit ru myit tsang hkrum taw nga ten taw re, yawn hkyen hkrum ai ni mung law law nga sai. Ndai ana zingri hkrum hkra nna hkrat sum mat ai mung law law rai sai. Ndai dinghta mungkan ga kaw e, ya dai ni na nhtoi na shiga hku nga yang, ana zingri hkrum katut ai gaw, wan lahkawng jan mat sai lam hpe chye lu ai, si hkrung si htan hkrum ai mung, sen mi jan rai mat sai lam hpe anhte chye lu ga ai re. Dai zawn re kaw e, anhte kamsham ai hpung masha ni n lawm u ga, myit mada let, anhte kamsham ai hpung masha ni yawng hte gaw, shada da myit mang shabawn nna tsaw htum ai Karai Kasang kaw e akyu hpyi shaja nga ga, ngu nna e, tsaw lajin mayu hku re. Dai majaw, ndai zawn re ai ten taw hta e, anhte myit hkrum kahkying gumdin nna, asak hkrung ai Karai Kasang kaw manoi manat na gaw ahkyak jahtum re ngu nna e, n-gun jaw mayu ai. Kaja nga yang gaw, ndai April 3 daw hta e, WCC kaw e Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a EC kasa hpawng hpawng na hku lajang da ga ai. Ndai coronavirus a majaw n lu byin mat ai. Ya aten ladaw hta bai hkan nna e, htawt sit ai lam galaw tawn da ai. Manu wa aten ladaw hta yawng hte myit hkrum kahkying gumdin ai hte rai nna jawm shang lawm ga. Mungdan kaga ga kaw e, sumtsan ga kaw nga ai re majaw, kanu mungdan kaw na buga hpung ni zawn rai nna galaw lam chyawm gaw, anhte hkrak sha gaw n lu galaw na re. Rai timung, tinang ang ai, nga ang ai shara kaw e, tinang a manu ai hta hkan nna, mungdan asuya a matsun maroi ga hpe mung anhte madat, dai rai nna e, nawku hpung a matsun maroi ga hpe mung madat rai nna e, Karai Kasang a asak hkrung ai mungga kaw wa hte maren lapai la hkra n yit ai sha rai nna e, asak jawm hkrung sa wa ga, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Sadi maja nna asak hkrung ai gaw kaja jahtum re. Anhte kamsham ai Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe shi hpan ai, shi nan madu ai, shi nan chyeju de anhte hpe e bau maka nga re hpe anhte myit dum rai nna e, tsaw htum ai Karai Kasang hpe e chyeju shakawn let, tinang nga ang ai shara kaw, myit mada shara n nga sai ni zawn n re sha rai nna, sadi maja hte Karai Kasang a mungga hte maren hkawm sa wa ga, bawng padang lu na re, ngu nna e, n-gun jaw let ndai kaw nna e, nanhte kanu kawa ni, online hku na mada taw nga ai, n-gun jaw taw nga ai, kamsham hpung masha yawng hte hpe n-gun ga jaw dat ai hku rai sai. Asha ginwang Hkalup Hpung Ginjaw a ningbaw a ga hku rai nna, n-gun jaw ga tsun ai hku rai sai, chyeju kaba sai.